ансамбль збудаванняў, будынкі, архітэктурныя збудаванні нейкія, даволі прыгожыя, высокія і нізкія, якія добра захаваліся, а якія нават і дрэнна.